Эфирданав дур Дагъусттаннал радио. Дайдиклай буру лаккумазрайсса передачатту. Дуллай буру «Мархлуя киш», кишлия гьаннатӀисса передача. Студиялул микрофондрачӀа бурана передачалул автор Тамара Закарьяева. Режиссёрнал пультрачӀа бур Светлана Сейдхусейнова. Миллатрал радиолул бикӀу газетирттал бикӀу редакцияртту жагьилтурал чулухасса къулагъасрал хъихъилавсуну буру учин къабхъянссар. Хасну жучӀанна редакциялайн хъамал жагьилтал чаччани бучӀай учин къабхъяй. Жула эфирданавсса передачартту гучӀавану жува минначӀанлавгуну щаллу дайссар. Жул редакциялинсса Надиршагьнал арс Муртазали Хачилаевлул архивия хъиншиврийсса. ГьакӀинусса кьини Стамбулла ялапар хъанахъисса диндалул ишкакку чӀатусса МухӀаммад Къубатаевлул, радиолул лакрал редакциялун сайгъатран тӀайла букӀусса Аллагьу ТагӀалангьнал Кьуръандалул мурад бувчӀин буллалисса Ибн Касир ад-Димашкъал луттӀирал таржума лавсун увгун ия. Журналистийсаврай тӀущагу къавхьунни Муртазали ца пара суаллу къабуллуну итаакьин. Ттул пикрилий сумацагу журналистнал мукун бансия тӀай бура. Циксагу шиннардий Дагъусттаннал жаматрагу зур буну, сийлий бушиврущал, Аьрасатнал политикалувгу ва дунияллул диндалувгу хъунмасса биягъла бусса инсан нуккалину юкӀсса Надиршагьнал арс ци пикри-зикрилул инсан урив зухьгу радиолухъ ючӀидиргу миннахьгу бусанччай бия. Мажансардак дарцӀуну бакъассия, мураз йихьунссартӀий ихтилат бан. Цинявпагу утти заманлул жагьилтурал читулла мус буллайрив, юхсагу цалла дакӀ хъуншиву кьулдан къабхъулайрив ихтилат бан разикъа хъанахъисса ишру бур. Мягьаттал къахьунсса иш бакъай утти заманлул жагьилтурая лаккумаз къакӀуллитӀисса махъ банлай гӀадат хьхьусса жун маз кӀулшиврущал аргьал Муртазали бигьану ихтилат бан рази шавугу. Жул данивсса ихтилатгу, гьайгьайгу, Надиршагь Хачилаевлуя бия. Жул редакциялул дурсия уттинингу Надиршагьнайсса политик гьисаврай дакъача, творчестволул инсан гьисаврайсса, яни гьунар бусса шаир, чичу ва художник гьисаврайсса передача. Ттун-ттунагу Надиршагь хьхьичӀ-вахьхьичӀ мархалттанилусса дултӀиялил барзунттал бакӀрутӀисса луттӀирал ва Ширвани Чалаевлул макьамдалисса зана хьура шавайтӀисса мукъурттӀил автордий. Муняту жул данивсса ихтилатгу мичча байбихьирчагу, Муртазалин цайнмагу, яни 100 бугьанччи мур оьрмулул хуллингу бучӀуна. Радиолухъ ючӀидирхьусса хӀурматлавайсса лакрал жамаат. ГьакӀину студиялув жучӀава хъамалу ур, халисса лакку оьрчӀ, ванал фамилия цинявннан кӀулхьунссар, лакрабу бикӀу, Дагъусттаннай бикӀу Хачилаевхъал фамилия къакӀулсса инсан акъахьунссар, ялуннани миникирттахьгу мани буслай бухьунссар, бусалдаравун бягьсса оьрчӀру буссия жула, лакрал миллатрал пахруну хъанахъисса, мунаму генетикалул заллу Муртазали Хачилаев. ЖучӀан хъамалу учӀаврил сабав Муртазалил дия лакрал редакциялун Кьуръандалул мурад бусласисса трактовка учин, урус мазрай бусса куцу учин пишкаш бан лавсун учӀава. Ванихлугу барчаллагь тӀай буру ванан цанмагу, тӀайла бук манангу. Гьайгьайгу, ттун хъамалу жучӀана укӀукун цакӀива суал къабуллуну жувай хъа итаакьарду. Муртазали, буси ссаха зий ура инава. Буттаяту винма ирсирай цукунсса цуми генду бивну бур, творчестволул му бивну бурив, спортрал му бивну бурив, вила пикрилий цуми бивну бур? Ттула пикрилий спортгу жунгу цинана урсур барангу жун интересныйну бур. Чичаврил му культура шалвада, ттун бакъасай митӀачӀавут му бивну бакъар му генетикада. Поэтому ттунгу бакӀрабун цибунагу, бучӀарсибунагу чичара ттулба пикрирду, да, и спортгу обязательно. Но не на таком уровне, буттахъуна. Ну, бутталгу найбуну вага ксава къабикӀссар гьунар. Гвагу ялуйлун ярг хъанайри хьхьусса умуд бур, вилгу ялуйлун личлансар мутӀи. Вил буттахьи шала бакъа цахава цува зун ххирасса, цайява цува цала даражаларай дуллан ххирасса инсан ухьунсия. Вина цукун дакӀнийли ючӀур? В первую очередь, ттунна буттахъуна, вот настоящий цукунсаркину икӀансар бутта. Цалла воспитание дуллай икӀсса куццуй, вот, ттул ялуй оцӀуну мудан бучӀин буллай, цукунаркинсарай, чи дулланаркинсарай, оьрмулубу яла бигьану бикӀанширул, ссаха зунаркинсарай, цукун икӀанаркинсарай, диндалубу, спортлахуну. Цуму поступок учиннуча, цуму вила чулухунмисса бикӀу, вообще оьрмулуба бикӀу, яла дакӀнийли чӀанмур хьхьуссар буттал. Цуми махъру дакӀнин багьла бикӀу, чачани вичӀил чӀухлан бикӀар буттал укусса? Вот ганаль къянкъяши бувгьу. Вот цалла ххулли нанисса-кку ццуй до конца, цалла ххуллу бувгьунну, вот цалла позиция бувгьунну, и тӀайланба адаминах нанисса-кку ццуй ванава ягъа тун бу дакӀнив бувгьусса ганаль поступок. Мяммял учайба урусмазрай, худшее из зол человечества — это смирение перед злом. И ганаль вот это немножко, может, обострённая справедливость ганаль, да, мне вот осталось в душе больше всего. Ина буслай ия мяммящал инава бабакӀул лавхъун нанисса-кку ццу дакӀнин бутлай жува шиккун бучӀаннин. Ттул пикрилия радиол хьхьучӀи дирхьуминнангу му баян чӀанссия. Шамул-чимул класса бунна ухлайссия, дахха ухланнайссия, хӀанжулин уххана школалий мун, и мяммял уцунная гиккун бабакӀуйн. Яла на ганангу тӀивсса, мяммяй къайтарна школалин ухханщурал къагънули чӀансса дачавкӀунди. Всё равно мяммял уцунана. Яла гиккун жущал икӀайссия ца адаминай кучилищу, да, вот, пастух. И жу батӀа шаркӀуния вухсай гиккун. Дарши шар. И гагу гикку бакӀуккуни жуна. ДакӀнил ючӀун ию ина мунал? Гац ва гъанхьуну ганаль укунни шиккул надирдул арсусса бувсуннича чура ина, чура вацӀухлая. Иттунвагу гаг кӀуккуну дакӀнин авгьун. ДакӀнин авгьун, да, да. Тац ша путешествие би куча. Ина цимил лавхъссара утти хъуна хьуну мукьвах? КӀийла лавхъссара. Да. Ну, танищал гӀяхӀрал Шамила хъанай. Да, ну, тачӀумал къалухъ жу гикку къинну къашай хьунуссияна и махъун байжули. Гана бийкӀуссия, да. Муртазали, цинавппагу жува дахва хьуна бавкьуса чӀумалгу укуссияна вих уттигу цал тикрал буллай бура, гьари цагу лакку чунал бухьунссар, ци бунугу ца умуд, хъунмасса умуд буссия вил мяммайнгу, бутта уссу МяхӀяммадлуйнгу, ми умудруминнал биттургу байва, санчирчи гьари цагу лакку чунал махъ бацӀан хьусса гӀурчӀру бия ми ца кутак, лакрал миллатрал кутак ца чӀундурну, цинавппа лагма-лаган буллалисса гӀурчӀру бия. Ттул пикрилий, ттулба бикӀай умуд. Гьари цагу лакку чунал бухьунссар тӀий бура мукунсса. Хъайрив лакку гӀурчӀайщал ша икӀан. Маччагъанми бикӀу, Шарабалдил бикӀу, райондалул бикӀу. Яла тихул майгьур гьарта хъанай муккуран, гьарта дувансса. Гъира бурив зуву. Юхсагу га бутта хъал бакӀра чӀан бувкӀу мурчӀалай зу муняту архну буру, дакӀдархъну буру. На ахъара, тучӀагу дур укунсса надежда. Шалба Дагъустанда ца чӀун бикӀанщурал. Но в первую очередь на уже буслайссия, вот жуба лак цалбаят, вот со своего начать. Ца чӀун бухӀан на уже тӀивсса, пока вана укунсса вот нравственный упадок бухьручан жучӀа, вот вана укунни бикӀанссара жу. Ца чӀун къабавгьуну. Вил пикрилий ци дан аркинни? Диндал бун бухӀуну бикӀан, исламдал бун. Чаг буллан, яла кундай ккущал няхӀунну бикӀан. Стибизину къа бикӀан, кундай ккун бу, вот, жучӀа бикайссар особенно цӀана, кундай ккущал лак укун биллай бур. Диндал бу тун чӀалай дур вана ва ца чӀундиши бу. Хуйши бу, вот, диндал бу обязательно. Ислам, она в себя включает народное единение. Уммат, да, уммат, вот, ца чӀун, да. Яла обязательно свои традиции не забывать. Диндалул мур яла тӀягӀям бакъа мур. ЧӀавуссаннайту бунни тӀайла мур бусан тун. Чаг буллан чай уссияха Аллагьнайнгу вихьуну, чаггу буллай уссияча. Вай диндалул экстремистурал литӀла тӀисса дуллалисса давурдуккавккуну, пӀякьучавурдуккавккуну, къабиту чаггу къавихну архура исламрай утӀиссагу чӀавусса инсан. Нами тӀайлассар тӀий бакъара. Ттул пикрилий бучӀин аркинзар терроризм чудури, дин чудури. Му диндалул исламский терроризм тӀисса термин дукьан датӀутӀа бу цӀаналсса жула республикалул бакӀчинал, му хъинну тӀайласса пикрал тӀий бура, цанчирча терроризм исламрай архсса зари ттул пикрилий. Дуссар Кьуръан, Аллагьна чучусса Кьуръан, буссар сунна идавсунала МухӀаммадлул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. И вот ваних буруглан аркинссар. Шил ци дуллайссари терроризм, шиллив цирив лахъан дуллалисса ми ярлыкру миндах буруглан къай аркинссар. Исламра цӀундахӀ лагьайсса. Да, жулба Кьуръан, сунна буссар, гикка ласласу бинба аркин мур, гикка ласив бинба и дуллалу. Всё. Шикку чӀавусса провокация дугу буссар. Шин си аркинссари жунба, не всё всем ясно, не все всё знают. Не надо по одному случаю ограждать себя. Диндалия макъалли. Да, да, да. ЦӀунилгу кӀурабайин мяммял чичусса жула миллатран бикӀу, зун цала гӀурчӀан бикӀу, зул мяммял зулмазрай учин да. Ина тӀутӀисса-кку ццуй учин, Надир-шах Хачалаевлул кьарир тунни, шала бакъа багьа лавайсса чарча шиърир ду, чарча суратру, чарчагу хавар ду. Винма яла ххира мур, винма яла асар хьу мур, произведение мунал творчестволул? Ганаль чичусса га «Как умирает старый волкодав». Вана ва яла ххира мур тун мур, волкодав. Все его произведения мне интересны. Циняб сабагу бакъассар, вот, къа интересно сса ганаль. ЧӀумай-чӀумал ккалнани кара. Обязательно. Мин цимий шин дия. Мин уже хъунаса оьрчӀивкӀун ура. Ну асар даяхъа цӀуххиннича, цукунсса мукъурттийну вила инава дыкӀдуллай икӀран ина. БучӀличӀисса зат бур асар цукунсса бикӀан бихъайсари, ту кукунсса пуялалавгу укун. Ссал кумаг буривин му урчӀишу духӀин. Цалба мяммал лахьхьин буллай икӀсса оьрмалубу да. Мяммал тӀийкӀайсса ва оьрмалубу абадли яханасса цайин санахъассар. Я ва дунъяла, я чикӀу къаличӀансар ва оьрмалубу абадли. И, конечно, чӀивинивсса чӀумал тунму гьарццахъа бучӀлайвсса и захӀматну буя. Яла уже Аллагьнал къадарда. Чинана шара укун хьунссар да. Чиналагансар ва дунъяла и укун на этом останавливаться, это неправильно. Жула ми жагьилтурал цӀанакул диндалул мур ххуллу? ТӀун бикӀай, лакрал цалчин кьамугу дурсар дин, цалчин кьагу риртунни тӀи. ЦӀанакул цукунсса тар дани бур винчӀаличӀиссаксса лакрал жагьилтал диндалущал ци аралий бур, вила мур ургар? Слабо. Ми бугьна гьиртту буллалисса хӀакӀнусса вот. Гьарцци то, что нормой стало, даже жулба душарах ургарчан. То, что жулба душру укунза назисса, генди гӀядахъассар. Му жулба рантурал гӀяри. С этого начинать надо, вот, с семьи. Надо начинать с кулпатрай бахъари. Когда ты укрепляешь семейные узы, когда ты воспитываешь всё в семье. Ну хъун мурчӀи винчӀаличӀиссаксса вил дык цӀуцӀаву душварай дур да. Не только душварай, в общем, душварай и оьрчӀарай туда разница дахъассар. Цукунсса бикӀан аьркинсар лакку душ? Ина пахрулий вана ва лакку душри укуну каккан банширу. Лакку душ воспитанность, вот, скромность. Яла аьркинши бу му скромностьри. Ура мягӀрипат хъанай. МягӀрипат, да. Му кулпатраву дулайсса зат дур мягӀрипат. Конечно, обязательно кулпатраву му воспитание къадарчан яла сенба ца ганнинба захӀматну бикӀансар. Кулпатраба бейбирхьан аьркинсар. Душгу бухьурчан воспитанность, скромность, мягӀрипат бухьурчан ганичӀагу и, значит, и аранталгу укунсса дуссар. Арантал хъунба бикӀарчан. Къамитайпагу. Къамитайкабу бикӀансар укунсса ба. Аьркинсса хьуцӀа. Цилакван тур да. Да. Му тӀайлана укун. Вообще обществалул, философтуралгу мани укун бурха, жаматрал обществалул. Лакку масрай бахъар му общество тӀиссамахъ, дословно таржума банссамахъ. Жаматрал даража каккандайсар, гибу гва жаматрав къамитайпалул кӀану чубури. Мунину барашина дуллалисар гва жаматрал даражалу, кӀушилул даражалу. Ттул пикрилийгу, вот, адаминал инсаннал, чи варкӀуннал, дакӀнил, тагьарданул, мерцӀшиврул, ххуйшиврул, инсаншиврул даражагу каккандайсар къамитайпалул чулухунмайсса буругаврил. Конечно. Вот гва адаминал инсан цукун уруглай урив къамитайпалух. Ттул пикрилий гва яла чапар му къамитайпалухгу мани, адаминасса адамина гва марчӀин урну гва аьркинсар. ТӀисса бикӀай ттула мур. Мейжаннугусса чи варкӀун. Мейва махъру инагу тасдикь бунни да. Цукунсса оьрчӀабу дансия жула жагьилтурах цӀана ина, душварах? Яла жунба му диндалубун буххан аьркинсар и ца чӀун бувгьун хьуну бикӀан. Хьунда ккущал укун жу билларчан жу чӀацигу къахьунсар. Ца чӀун бикӀарчан бигьану бикӀансар, захӀмат къа бикӀансар жунба. Я даже захӀмат бикӀарчан ца чӀуну бусса чӀумал жу му бигьашассар. КӀиялав чӀувкун кьун бутанчайсар чайсия жула буттахъа. Жува кьунду бичлай бахъар жу, но тем не менее му ххуйсса учала ливчӀуну бур да. Муртазали, лакку мас чу лахьхьав ина? Вай миннах буругун къа эккину бурха. Лакку мас лахьхьин буссар мяммал. Ганал туххун дуллусса му вот лакку мас да, но шагьрулубу яхъана чинандашал вот. Даже лахь, сколько лахь буссар, лакку масгу кӀунну бахъасса. Муния туттунгу мудан оьрус мазрай гъалатӀий уже дунъя чӀалай бурчансса захӀмат хъанай бур. Хъунбасса барчалатту буттайн, ганал ттун лахьхьин бусса и Аллагьна хъунбасса барчаллаттуна укунсса бутта уллуну тӀи. Май мукъуртайну къуртал банна жула ихтилат муния тухун май яла ци учинсар. Му гьарцагу буттал талихӀри арс цайту мукун тӀутӀав. Барчаллагь вин хъунмассар. ЖучӀан хъамалу чӀаврихлу. Сайгъатрахлугу хъунмасса барчаллагь. Ихтилатрахлугу хъунмасса барчаллагь. Ва ихтилатравуна сукку къабавшалагу Арасатнал телеканаллаву цаппара гьантрай хьхьичӀ ва хьхьичӀ яла агьам мур цӀусса хабар хӀисаврай буслай бивкӀсса Муртазалил ва интернетра бухьусса ихтилатраял цӀанийсса питналия. Цуксса кьурчӀисса хьурчӀагу му ишрал ахир Муртазалил цува нигьахъа усайсса буттал арс ушив каккан буссар. Шайссар гьарцагу инсаннал оьрмалув кӀири ивчӀусса, анавар увккусса кьурчӀисса ишру. Ва ишгу дакӀнин бутан къабигьасса бухьукун му ихтилатна сукку къабав. Амма ихтилат къуртал хьукун Муртазалил увккусса, на ттунма лакку мас кӀулсса хайивкӀсара, ттигу лахьлан бурха лакку мас тӀисса, цала чулухуннай тӀалавшинна каккан дуллалисса, мукъурттил на дакӀда цӀан бунна, жул данивсса ихтилат уттигу тадунугу ванияр ккуртӀсса хьунтӀишиври. Иншаллагь. Жу дуларду «Мархлу я ккиж», «Ккижлия гьанна» тӀисса передача. Барчаллагь вичӀи тӀишаврихлу. ЦӀуллу баннав цинавппагу. Утти вичӀидишара лакку балайр дах. Арсунди дакӀшуршунди мусил кьвачӀа сардал. Най гьуши буччандалгу, найрал хъири квалунал, канихьци чӀавдакъани пикри бяли чӀял буллал. Най гьуши буччандалгу, найрал хъири квалунал, канихьци чӀавдакъани пикри бяли чӀял буллал. Щулли къурни сатӀимгу лихьун най бурдакӀни чӀал. Тун ца дазу дакъати, дазу дакъа хвариал. Тайхъаса бурдуш баврал маршанусса шуршугу, цаннин ишалласунин хьулбакъарив душругу. Тайхъаса бурдуш баврал маршанусса шуршугу, цаннин ишалласунин хьулбакъарив душругу. Пишкуну ягу хӀазмал ца хъурхъунул чӀивалму. Я илкил муссаксса хьулдакъарив касавгу. Чунма я битарчалгу чанил ахълай бурдакӀни, валлагь, цаби дур гьар зат ци чӀавбила дакъани. Чунма я битарчалгу чанил ахълай бурдакӀни, валлагь, цаби дур гьар зат ци чӀавбила дакъани. Тайхъа шибу, мацӀ шибу вайхъа хъитӀул тӀалбярнал, ларсунди дакӀшуршунди мусил кьвачӀа сардал. Най гьуши буччандалгу, найрал хъирив ялунал, канихьци чӀавдакъани пикри бяли чӀял буллал. Най гьуши буччандалгу, найрал хъирив ялунал, канихьци чӀавдакъани пикри бяли чӀял буллал.